Салам-маршалла ду, махкахошка. Бехк ца биллар доьху хӀара, машинахь воьдуш волуш видео шаьра. Сайна дезаш вац со. Делахь, олуш ма-хиллара, народный дипломатия яц. Австри воьдуш, новкъа гена новкъахь ву со тӀаккха. Со хенахь чу кхочур вац чохь видео яккха. ХӀара къамел стен хьокъехь ду шуна аьлча, сийсара Германехьа вай нохчий цхьа 40 герга стаг хьа а лаьцна, хӀо Европера массо а информационный агентствош кхайкхийна и гӀуллакх. ТӀаккха тахана Ӏуьйранна дӀахаьцна уьш, цхьа буьйса а яккхийтина. Делахь, иза цхьа шина агентствоно бен. Уьш дӀахаьцна хаа а ца хаийтина, тӀаккха иштта вай нохчий цӀе бехъеш, и хӀума, цунах деха деза жоп ца доьхуш, вай жоп ца дехча, шаьш шайн бала кхаьчча информационный агентствош. И хӀума юханехьа догӀуна, иштта ца хилар довзийтар дац нахана. ТӀаккха нехан дагахь дуьсун дерг хӀун ду, нохчий террористаш бу боху дуьсур ду догӀуна. Но суна тидам тӀебахийта лууш дерг хӀун ду, хилларг аса дийци, а цунах бала а кхаьчча, и хьадийцинарг суна цкъачунна хьан тусавелларг Вашагай Марбек воцург цхьа да а вац. ТӀаккха вай бер-кх догӀуна, вай сагатдан йош хӀума дац, вай Ӏедал ду, правительство в изгнании ю, вайн юкъахь бекъам бац, цхьа а кхо агӀо яц, массо а нисдер ду, шадерг тадер дика Ӏаш ду бохуш. Иштта вай цхьа барт бай, цхьа хӀума низам дӀанисдайта аьлча, иштта хабарш хеза-кх вайна. ТӀаккха хӀинца сан хаттар ду-кх догӀуна, хӀокху хьолехь мичахь ду и вай Ӏедалш, и правительство изгнания мичахь ю, и церан бала кхача безаш хӀума ду иза, я дац иза, хӀун аьлла хета шуна? Тахана российский оппозици ша Ӏедале яьча хӀинца тахана бухахь долчу Ӏедал къиза ца хилахь вайца кхин цхьанне кепара вайна пайдехьа болуш болу нахаца вахийша раьлла, кхин цул доккха дац те хӀара хӀинца вайна тӀехӀоьттинарг, хӀара вай цӀе бехъяр? ТӀаккха ницкъ ца кхочуш, масалан, ницкъ ца кхочуш, хӀунда аьлча цкъа цхьанний тобаний цхьанна тӀе кхета ницкъ кхочур бац иштта хӀуманна. ХӀокхахь массо а къоман гӀора тӀехьажо дезаш хӀума ду хӀара, массо а адам тӀехьажо дезаш хӀума ду хӀара. Адам пассивный ду олу тӀаккха иштта аьлча догӀуна. Пассивный ду-кх адамана даха дог ца дитина дела. Барт ца хиларо дог додийта хӀуманех догӀу, кхара лелош дерг дош дац вара, массо а шен деза гӀуллакхана чу а верза. ТӀаккха вайх догӀу ша да а воцу жай юкъа иккхина берзош санна догӀу, кай яттакх вайх массара а. Вайл тахана адамийн мах лахара вахьбаьлла, тӀедехкинчу къаьмнех цхьа а къам дуй те аьлла, Европехь оццул лахара мах болуш, вайн тӀехь хӀуъу да мегаш, вайн тӀединарг хӀуъу чекхдала а долуш, иштта хӀоьттина лаьтташ къам ду-кх вай. Ша къомах, пачхьалкхах да ву бохуш, лелаш волу стаг жоьпалла вуй тӀаккха хӀокху балхана, я вац? Мила хуьлийла догӀу, аса ша именно Ахьмад Закаев ца боху. Масалан, ша единственный легитимный правительство ю шайниг бохуш. Ахьа я дуй кхунах жоьпалла? ТӀаккха Саралепов по всю полноту власти берём на себя, а 2009 годехь догӀу, постановление яьккхина Закаев после переговоров догӀу с Абдурахман, мила ву иза, спикер парламента кадыровский догӀу. Цул тӀаьхьа и дина Ӏаш болу, дерриг Ӏедал тхоьхьа дуьйна Ӏаш болу Саралепов вуй кхунна жоьпалла? Мичахь ву вай къоман да, мичахь бу и дай? Цхьа да воцуш вара и гӀоша вай бобераш къуьйсуш долу дай мичахь бу уьш? Вайн деш дерг догӀу, шен доьзалхочун иштта дича могуьйтур дарий вай догӀу? Распорт дӀаса а ийзина, йо цӀе а кхоьллина, юханехьа чуьра ара кхоьссича, и цӀе цӀена ца еш Ӏийр варий цхьа а да? ХӀара санна хьелаш хӀокхул хьалха дукха ма хӀиттина. Иштта массо а хьалаьцна бац. Хьала юьйцу, экстрадировать бо, депортировать бо, йоцу цӀераш кхуллий догӀу, и дагазат ца дало. Вайна барт ца хилча, вай Ӏедал къоман подотчётный ца хилча, къомана Ӏедал доступный ца хилча отчёт деха, контролирующий органаш ца хилча, аса Ӏедалех бӀабулуш ца хилча, цунах дог ягӀал ца хилча, хӀара гӀуллакх иштта лаьттар ду шуна. ХӀара ду вай де бохург, вайга хийцам байта, реформа яйта бохург, вай гӀуллакх тиша ду бохург, хӀара ду вай. Тиша дац бохучара хӀокху хӀуманна жоп дала лаьара суна хӀинца. Аша хӀун олу хьожур ву-кх со. Ассаламу Ӏалайкум.